Чӑваш поэзийӗн классикӗ, куҫаруҫӑ, педагог тӗнчипе палӑрнӑ Нарспи поэмӑн авторӗ Константин Иванов ҫуралнӑранпа паян 130 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш генийӗн ҫавра ҫулне унӑн вилӗмсӗр йӗркисене вуласа электронлӑ куравсем, онлайн-экскурсисем йӗркелесе паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш халӑхӗшӗн ҫак уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ куна халалласа Наци библиотеки регионти культура министерствипе пӗрле Пӗтӗм тӗнчери Иванова вулатпӑр литература флешмобне пуҫарнӑ. Ӑна Константин Иванов пултарулӑхне социаллӑ тытӑмра сарас тӗллевпе ҫак уйӑх вӗҫӗччен ирттерӗҫ. Акцие хутшӑнас текенсен авторӑн пӗр хайлавне кирек епле чӗлхепе виҫӗ минутран ытла мар вуласа ятарлӑ хештегпа вырнаҫтармалла. Флешмоба культура министрӗ Роза Лизакова уҫнӑ. Пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче хӗвел пӑхрӗ шӑтса, Силпи чӑваш ялӗнче юр ирӗлчӗ васкаса. Паянхи кун тӗлне Иванова вуласа интернета видео лартнисен шучӗ ҫӗртен те иртнӗ. Вӗсен йышӗнче ҫитӗннисемпе ачасем, тӗрлӗ тытӑмра ӗҫлекенсем, артистсем. Хӗрхенмесӗр хӗрӗре ҫичӗ ютӑн аллине, ҫичӗ юта ют ҫӗре парса ятӑр мӗскӗне. Ӳссе ҫитрӗм атьсене, пӗр ҫул кӗт-ха терӗм те. Атте вӑрҫса пӗтерчӗ, анне ҫӳҫрен сӳтерчӗ. Ҫулсем иртсен те Пушкӑрт Республикинчи Пелепей районӗнчи Слакпуҫ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ поэтӑн хайлавӗсем литературӑра сумлӑ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнче пӗлӳ илнӗ Константин Иванов ачаран ӳнер, музыка енне туртӑннӑ. Кӗске хушӑрах ӗмӗр кивелми, халӑх асӗнчен тухми сӑвӑсем, сӑвӑлла юмахсем, поэмӑсем ҫырса хӑварнӑ. Нарспи, Тӑлӑх арӑм, Икӗ хӗр, Шуйттан чури, Тимӗр тылӑ халӑхра уйрӑмах палӑрнӑ. Лермонтов, Некрасов, Кольцов тата ытти вырӑс ҫыравҫисен хайлавӗсене чӑвашла куҫарнӑ. Ӳнерти ӑсталӑхӗ вара чӑваш букварӗнче декорацисенче сыхланса юлнӑ. Константин Иванова ӗнтӗ паян ун ҫинчен калаҫатпӑр. Темле пулсан та ман ӑна Александр Сергеевич Пушкинпа танлаштарас килет. Евгений Онегин поэма вӗт-ха. Вӑл Евгений Онегин поэма хӑйне майлӑ энциклопеди шутланать. Вырӑс халӑхӗн пурнӑҫне ҫутатакан энциклопеди. Пирӗн вара Константин Иванов курӑр-ха Нарспи поэмӑна ҫырнӑ. Вӑл та вӗт-ха хӑйне евӗрлӗ энциклопеди. Чӑваш халӑхӗн ҫав тапхӑрти пурнӑҫне сӑнлакан энциклопеди. ЮНЕСКО поэтӑн ҫавра ҫулне пӗтӗм тӗнчери паллӑ кунсен календарьне кӗртнӗ. Социаллӑ тытӑмсенче Константин Иванов пултарулӑхне сума сӑвакансем валли библиотекӑсемпе музейсем ятарласа хатӗрленӗ виртуаллӑ куравсем те ӗҫлӗҫ. Унтах мастер-классене, онлайн-экскурсисене хутшӑнма май пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Алексей Енейкин.